Bimariyan. Bulgari zaban. Болести. Български език. Мараз. Болест. Назла. Грип. Зукам. Настинка. Исхал. Диария. Тама. Астма. Чикен пакс. Варицела. Хунап. Дифтерия. Малерия. Малария. Хасра. Дребна шарка. Менинджатис. Менингит. Мампас. Епидемичен паротит. Намуния. Пневмония. Тешенч. Тетанус. Съл. Туберкулоза. Партиосис. Коклюш. Чечек. Едра шарка. Мръз кълъб. Бяс. Тун. Чума. Джерин. Гонорея. Тайфат бухар. Тифоидна треска. Хеза. Холера. Анатракс. Антракс. Махасе. Акне. Песубатес. Бронхит. Завалапъл. Деменция. Диабитес. Захарен диабет. Мърги. Епилепсия. Гаут. Подагра. Хариш. Кръста. Дермититатес. Дерматит. Алерджи. Алергия. Сартан. Рак. Хамари ченел ко сабскрайб карна на бхули. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.